Hello, baengh orn ndorm oc. Jiex daaih wuov Ndaawitv nyei dorngc, Tin-Hungh yaac gorngv mbuox ninh dorngc liuz aqv. Ninh yaac zieqv duqv ninh dorngc liuz, ninh yiem Singx Nzung Sou 51 zaang buatc ninh tov jouh Tin-Hungh tengx. Mbuo aqc duqv maaih mienh za'gengh goiv hnyouv hnangv nor. Maiv gunv Ndaawitv goiv hnyouv ndongc naaiv, ninh wuonx bungx Tin-Hungh gorngv laengz guangc, ninh mv zuqc daic yiem deic nyuoqc, maiv sin zaangc. Ninh zoux nyei sic mv za'naaic za'naaic baeqc baeqc nyei mingh, Tin-Hungh baengh fim haic. Wuov Uriah nyei kouv naanc zuqc ninh zoux, Tin-Hungh tengx Uriah, wuov, seng congx Uriah nyei sic. Tin-Hungh tengx Uriah gorngv sic bun Ndaawitv zuqc dingc dongh ninh dorngc nyei jauv. Se dorh mbuo taux naaiv daaih oc. Tin-Hungh gorngv Ndaawitv ganh nyei biauv zong mienh zungv oix zuqc maaih, wuov, maiv maaih taaih-baengh, oix zuqc maaih mborqv jaax daix jaax nyei jauv yiem ninh biauv zong weic zuqc ninh daix mienh. Se gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh nyungc, maaih haaix dauh aengx gauh hlo Tin-Hungh tengx mbuo guangc zuiz, tengx mbuo mingh gorngv mbuox Tin-Hungh? Mv maaih haaix dauh aqv. Mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo daaih zuqc kouv zuqc aqc aqv. Hnangv nor se gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei hmien naaic, yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, mv zuqc Tin-Hungh mangc. Tin-Hungh mv zuqc mangc mbuo nyei hmien, mbuo benx fin-saeng fai benx haaix dauh. Mbuo dorngc liemh Ndaawitv, Tin-Hungh yaac mv mangc ninh hmien. Yietc zei hiuv camv mbuo nyei dorngc, yietc zei funx hniev. Mbuo hiuv Ging-Sou mienh nyei dorngc, Tin-Hungh yietc zei funx hniev. Ging-Sou se beiv taux njang, gorngv mbuo maaih njang, mbuo aengx caaiv ndorpc, la'naaic mbuo daaih zuqc kouv aqv. Mienh yaac mv a'hneiv. Mbuo maaih jienv njang, maaih jienv dang, mbuo mingh ndiqv zuqc mingh ga'naaiv waaic, mienh yaac qiex jiez. Mbuo mv maaih dang mv maaih njang, mbuo ndiqv zuqc se caqv-bouc, maaih maaih jienv dang maaih jienv njang se baac baac. Hiuv duqv Tin-Hungh longx, Tin-Hungh nyei jauv liuz mbuo baac baac zoux, Tin-Hungh za'gengh qiex jiez camv haic. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo fu'jueiv faix ziangh hoc mv hiuv duqv haaix lorqc, ninh dorngc mbuo haiz qiex jiez gorn mv baac zuqc guangc bun. Fu'jueiv hlo deix hiuv duqv haaix lorqc aqv, dorngc mbuo zuqc laapc ba'zangv ninh gu'kuotv bun ninh zungv, wuov tiux tiux zungv mv hingh, piun jienv gu'kuotv tiux nor. Tin-Hungh hnamv nyei, Tin-Hungh mborqv njaaux. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo dorngc mingh, Tin-Hungh mv mborqv njaaux nor, caux zeiz a'hneiv haic? Mv dungx a'hneiv, weic zuqc Tin-Hungh zungv mv funx benx ninh nyei. Hnangv daaih mbuo Yesu mienh baamz jienv zuiz mingh yaac mv buatc benx nyungc. O, aengx bun dieh dauh duqv saaix gorngv, o, haaix dauh haaix dauh zungv zoux niaa, maaic กัญชา niaa, hopv diuv daaih nquin pli plaaix niaa, mv buatc zoux hnyouv, zoux hnyouv gauh ziouc mbuo niaa. Ei naaiv Ging-Sou, Ging-Sou gorngv, mbuo zoux dorngc nyei jauv, zoux bun Tin-Hungh mv duqv njang-laangc nyei jauv naaic, mv dungx a'hneiv, buatc Tin-Hungh mv dingc zuiz, mv dungx a'hneiv, weic zuqc Tin-Hungh mv funx ninh nyei buonc sueih binc mbuo njiec nqaang ndortv deic nyuoqc. Mv baac mbuo dorngc daaih haih ndortv deic nyuoqc, Tin-Hungh zungv zuqc ding, Tin-Hungh zungv mborqv njaaux mbuo, bun mbuo jamv fingx, bun mbuo mv gaengh daic zuqc goiv hnyouv, bun mbuo zuqc guangc zuiz. Ndaawitv ninh guangc mi'aqv ni, goiv hnyouv mi'aqv ni, lingh wuonh duqv njoux nyei, Tin-Hungh gorngv nyei. Mv baac sin zaangc nyei zuiz, Tin-Hungh zuqc zorqv zuiz, Tin-Hungh zuqc dingc zuiz yiem sin zaangc. Ih hnoi Tin-Hungh longc haaix dauh dingc ninh zuiz? Tin-Hungh longc ninh ganh nyei Dorn. Mbuo nyei fu'jueiv zoux bun mbuo naaic gauh mun jiex dieh dauh zoux, mienh muoz-doic aac. Haaix dauh mbuo gauh hnamv jiex, wuov dauh zoux gauh mun jiex mbuo nyei hnyouv. Mbuo longx hnamv gaax, meih mbuo nyei auv dongh mbuo hnamv jiex bungx hnyouv jiex wuov dauh, ninh mingh hienx nqox, meih mbuo kouv gau, haih daic yaac mv haih daic, oix longx yaac mv haih longx. Meih mbuo auv-jueiv nyei mienh, nqox dongh mbuo hnamv jiex, ziepc zuoqv hnyouv jiex, nyungc-nyungc jiex, yiem lungh ndiev mienh ndaatv cin, mv baac mbuo mangc mv buatc haaix dauh buatc mbuo nqox hnangv nor, bun cing meih hnamv camv haic aqv. Aengx se gorngv ninh zoux dorngc meih, caux zeiz mbienv hnyouv bun meih, lengc jeiv mingh hienx nor, meih mun hnyouv gau. Yie jangx zuqc wuov zinh ndaangc maengx cai-doic nyei jauv zuqc mingh mbenc sic camv nzunc, nzunc baav auv nyiemv mv haih longx, nor duqv longx hnyouv mun haic, weic zuqc ninh ziepc zuoqv bun nqox gau, bungx hnyouv nqox gau, mv baac nqox zoux bun ninh mun hnyouv haic, lengc jeiv mingh hienx nyei jauv. Longc yaac zuqc longc, longc yaac mun hnyouv gau mv fungc aqv, mv haih nor duqv hnyouv longx. Mbuo buatc naaiv, mbuo buatc maaih deix nqox yaac fih hnangv nyei hnamv auv gau, nyungc-nyungc cie daaih zong zuqc nor, maaih daaih zoux ninh auv mv hingh, zorqv ninh auv mv cuotv nor, ninh ganh zuqc tiuv bieqc mbu'ndongx bun cie zong duqv nyei. Ndongc naaic hnamv auv, mv baac auv zoux mun hnyouv naaic aengx gauh mun jiex. Mbuo fu'jueiv mbuo hnamv wuov dauh zoux bun mbuo hnyouv yaac mv mun ndongc haaix. Mbuo fu'jueiv mbuo hnamv wuov dauh zoux bun mbuo hnyouv mun gengh mun. Ndaawitv mun hnyouv Tin-Hungh camv jiex weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh camv jiex. Liuz Tin-Hungh fu'jueiv, Tin-Hungh zungv zuqc mborqv njaaux nyei weic zuqc hnamv haic. Ging-Sou gorngv, maaih haaix dauh domh mienh hnamv fu'jueiv mv mborqv njaaux, dorngc zungv zuqc mborqv njaaux weic zuqc hnamv haic. Mv oix bun ninh dorngc, mv oix bun ninh daic, mv oix bun ninh zuqc mun. Nduqc nyungc njoux ninh duqv, mv zuqc bun ninh kouv se mborqv njaaux ninh, dorh ninh da'nqaang nzuonx. Mbuo buatc yiem naaiv Ndaawitv zuqc mborqv njaaux ziangh hoc taux aqv. Ndaawitv zuqc mborqv njaaux nyei jauv njaaux mbuo dauh dauh, njaaux mbuo dauh dauh zuqc simv, zuqc simv ndaangc mbuo dorngc mingh bun Tin-Hungh mborqv njaaux, bun Tin-Hungh Mbuo simv gauh yaauc jiex, zuqc mborqv njaaux zuqc zorc. Tin-Hungh, Ndaawitv nyei dorngc, hnangv nor haih noic duqv Ndaawitv. Tin-Hungh hnamv ninh, Tin-Hungh zuqc mborqv njaaux ninh, zuqc dorh ninh nzuonx, zuqc dangv ninh zoux dorngc. Nduqc nyungc haih zoux duqv, haih tengx duqv ninh se zuqc mborqv njaaux. Hnangv mbuo fu'jueiv nor, mbuo fu'jueiv naaic mbuo mv oix bun ninh dorngc, njiec nqaang dorngc hlo nyei zuqc bieqc loh, zuqc daic. Mbuo hiuv duqv deix faix ziangh hoc zoux, hlo daaih zoux gauh hlo zuqc daic, dongh diuc jauv mbuo mv bun ninh hoqc mingh aqv. Mbuo hnamv nyei fu'jueiv, se mbuo cien fu'jueiv, mv zeiz mienh fu'jueiv, dorngc mingh mbuo zungv mv bun ninh zaih piatv, zuqc mborqv njaaux ninh. Weic zuqc mborqv njaaux nduqc nyungc hnangv, haih njoux duqv ninh maengc dieh hnoi mv zuqc bieqc loh, mv zuqc mienh buonv daic ndau jauv, wuov jaaix horngc. Mbuo Tin-Hungh fu'jueiv, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mv oix buatc mbuo ndortv deic nyuoqc. Mbuo nyei sin seix dorngc zungv haih zuqc mborqv njaaux. Mborqv njaaux nduqc nyungc, dangv mbuo mv zuqc njiec deic nyuoqc. Ih zanc deix Ging-Sou njaaux taux mbuo nyei lorqc, njaaux taux dauh dauh nyei lorqc, se gorngv mbuo longx-longx mangc longx-longx hnamv. Liuz aeqv, mbuo aengx mangc ndau wuov, mbuo zoux bieiv nyei mienh, mbuo nyei dorngc, mbuo nyei naanc zingh, mbuo nyei mborqv njaaux, yaac liemh mbuo nyei yietc guanv zuqc mborqv njaaux. Mbuo zuqc kouv, yietc zungv kouv, hmuangv doic zungv kouv. Mbuo buatc ninh nyei dorngc, ninh nyei zungv jien fouv dauh dauh fu'jueiv domh mienh, dauh dauh zuqc caux jienv ninh kouv, zuqc biaux, biaux mingh deic-bung-huaang mv zeiz hungh hec yiem. Mv hnangv mbuo hungh dinc, mv hnangv Ye^lu^saa^lem biauv ganh nyei biauv nyanc hopv maaih mbienc, biaux mingh bueix haaix ndau mv gaax zeiz. Lungh muonz zaic juangv nyei oc. I^saa^laa^en deic-bung, deic-bung-huaang naaiv mv zeiz kuh yiem. Biaux mingh yietc nyungc mv maaih nyungc, mv zeiz yietc nyungc nyei, yaac mv hiuv duqv haaix zanc nzuonx. Kouv haic. Zuqc kouv nyei, zuqc zeic, zuqc diev, dauh dauh zuqc diev caux Ndaawitv. Mbuo zoux dorh jiu-baang mienh, mbuo dorngc mingh, mbuo nyei kouv, mbuo nyei naanc zingh bun jiu-baang zuqc kouv, bun hmuangv doic zuqc kouv. Nor mbuo caux gorngv mbuo Janx nyei waac gorngv, "An ounce of prevention is better than a pound of cure." Ninh gorngv yietc zinh, mbuo mbungh yietc zinh gauh yaauc jiex zorc yietc lungz. Yietc zinh, yietc zinh nyei nyaanh tengx jienv mbuo mbenc mbungh, maiv zuqc muoqv mun, gauh yaauc jiex dieh hnoi mbuo maiv mbungh muoqv mun mingh, oix zuqc mingh zorc yietc lungz nyaanh. Naaiv se Ging-Sou nyei waac orqc, njaaux mbuo. Naaiv se nor oc. Mbuo mangc liuz Ndaawitv yaac nor, aengx mbuo mangc wuov maaih camv dauh nyei lorqc, dangh mbuo duqv buatc. Mbuo buatc lengc jeiv mbuo mangc zuqc mangc Ahitofel benx yietc dauh yaac mbuo mangc jienv dieh hnoi, benx Ndaawitv nyei horqc kuinx sai. Ih zanc mingh caux jienv Absalom zunc Ndaawitv biaux, mbuo buatc ninh zoux nyei sic, la'guaih bieqc mingh zoux jienv zoux. Ninh yaac maaih Janx nyei waac gorngv, mbuo zuangx haaix nyungc zuqc siou liouh wuov nyungc. Aengx mbuo mangc Absalom yaac fih hnangv nyei. Ninh daix ninh youz, fai ninh gorx fai Amnon, laaix daix ninh gorx, daix ninh youz, zuqc biaux deic-bung, biaux deic-bung nzuonx daaih longx aqv. Mv longx aengx corn sic. Corn sic ih zanc taux naaiv buatc mv jangx yaauc nyei nor. Mv baac deix dangh mbuo buatc gorngv setv mueiz mv yaauc. Yie zaih kuinx mbuo gorngv Cong-Mengh Sou 14 zaang 12 yiemc fai Proverbs 14:12 ninh gorngv, "There's a way that seems to be right to everyone, but at the end it leads to death." Ih zanc Absalom jiez gorn zoux ziex dauh buatc horpc gorx, mv baac mbuo coqv jiez gorn hnangv. Mbuo zuqc mangc jienv mingh, deix dangh mbuo duqv buatc setv mueiz nyei dorngx dorh mingh taux haaix, dorh mbuo mingh taux haaix. Hnangv nor caux ih hnoi mbuo dingc hnyouv zoux ziex ziex nyungc, maaih ziex ziex diuc jauv, dorng jaa fai ni, longc wuov dauh longc wuov dauh fai ni, zoux saeng-eix fai ni, zoux haaix nyungc yaac longx. Fih hnangv nyei, mbuo jiez gorn buatc yaauc nyei mv baac zuqc longx-longx hnamv go deix, lorz hnamv Tin-Hungh mienh tengx jienv daux gaux, Tin-Hungh nduqc dauh buatc mbuo setv mueiz nyei dorngx. Haaix diuh jauv setv mueiz mv dorh mbuo mingh taux yaauc, mv dorh mingh taux longx, duqv jiez gorn, duqv jiez gorn. Haaix diuh jauv dorh mbuo setv mueiz mingh taux longx jauv mbuo jiez gorn. Yie ganh mv baac jiez gorn ziex diuh jauv buatc kuh yangh nyei, setv mueiz dorh mingh taux mba'nziu mun, zuqc kouv, zuqc nyiemv, zuqc diev mun, zuqc ziex ndortv zinh ndortv nyaanh ziex nyungc ndortv mengh dauh mengh hoc. Jiez gorn buatc kuh yangh nyei, mv baac diuh jauv mbuo oix zuqc hiuv duqv setv mueiz, mbuo yaac mv hiuv duqv setv mueiz yiem haaix hnangv nor, Tin-Hungh nduqc dauh hiuv. Naaiv se gorngv ndorm-ndorm mbuo zuqc kaux bangc Tin-Hungh, bangc nitv fatv Tin-Hungh mienh tengx mbuo. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv se da'nyeic Saa^mu^en Sou 15 zaang oc. Da'hitv deix mbuo daaih borqv diuh nqanx oc. Nqanx se mbuo naaiv ndaangc oc. Hnamv jienv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac tengx mbuo bieqc hnyouv haih longc duqv nyei orqc, maaih dorngx longc duqv tengx mbuo camv nyei. Meih mingh hopv diuh nquin maiv oix zoux longx. jiez sin naanc daaih gan hmuangx mingh zoux gong. Hmuangx yienx lui-houx hmuangx corc nyaah, forv-zeiv yaac lorz maiv buatc mi'aqv. Oix zuqc guangc loz-maengx bun Tin-Hungh. Zoux ziangh gong yaac maiv gaengh oix nzuonx biauv. Mingh lorz diuc hopv maiv hiuv yiem haaix ndau. Meiv niouv cie guinh zong jaax, zoux hnoi zuqc auv-jueiv diex maa. Oix zuqc guangc nzengc loz-maengx bun Ziouv. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengx bun Tin-Hungh. Sienx liuz Yesu duqv hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Meih dorng jauv maaih ninh mbienv, bun dingc hnyouv njongc deix sienx. Ninh hnamv meih.